Assalamualaikum, selamat siang Ibu. Perkenalkan, nama saya Abdul Ghani. Saya mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah yang bagian dinas pada hari ini. Sebelumnya dengan Ibu siapa? Oh ya, baik. Baik ya Ibu, langsung saja. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik relaksasi napas dalam dan juga batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret yang ada pada saluran pernapasan Ibu supaya Ibu bernapasnya bisa lebih lega. Apakah Ibu bersedia? Terima kasih. Kemudian posisikan pasien ke semi power. Caranya seperti ini ya Bu. Pertama-tama Ibu melakukan teknik relaksasi napas dalam. Tarik napas dari hidung, kemudian hembuskan dari mulut. Seperti itu sampai 3 kali. Bisa Ibu contohkan Ibu? Ya, Bu. Kemudian untuk batuk efektifnya sendiri, Ibu lakukan 3 kali teknik relaksasi napas dalam. Kemudian yang ketiga Ibu melakukan mendehem seperti ini Bu. Nah, seperti itu saya Ibu lakukan. Nanti apabila Ibu merasa ingin melakukan sekret, bilang ya Bu. Silahkan coba Bu. Bagus ya. Bu. Gimana sekarang Bu? Apakah udah agak baikan? Ya alhamdulillah kalau udah agak baikan. Ya silahkan. Kemudian rapikan kembali pasien. Terima kasih Ibu. Saya sudah selesai melakukan tindakannya. Silahkan apabila Ibu mau istirahat lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.